niki nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين يا رب العالمين. Hadirin jamaah kaum muslimin, mangkin niki ngiring lanjutang pembahasan terkait tentang sembahyang Jumat. Leq minggu saq sampun liwat, sampun tebahas terkait tentang syarat ie empoq nesah sembahyang Jumat. Salah sopoq syarat ie empoq nesah sembahyang Jumat adalah harus terpenuhi oleq 40 dengan. Jari lamun kurang oleq 40 saq mendot leq sopoq gubuk, maka ndeq nesah sembahyang Jumat. Minggu saq uiq sampun tesampeang, misal nane wah pas kancan te 40. Nah, laguq kenyingkan te saq laksana sembahyang Jumat tenu, salah sopoq kancan saq 40 ni ngentuten. Ngentuten senoq mun lalo wudu, ndeq tulak-tulak, maka andene ndeq tulak dengan saq baruq eno, milu batal sembahyang tita, milu batal Jumat. Sengaq kembeqn? Bekurang kancan te sekeq. Saq mule 40, mujari 39. Nah, niki. Ya. Sampun contohang endah minggu saq liwat. Ande mangkin kenyingkan te sembahyang Jumat. Wah pas kancan te 40. Kenyingkan te saq laksana sembahyang Jumat, sampe ne salam imam. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Kenyingkan te saq salam niki, muaraq makmum sekeq siq unin bacaan, apa naran, belo bacaan, siq unin ngoneq tahiyat, dengan wah besalam nie masih ndon tahiyat. Ya, apa ente jari doa nembelo lalo. Sampe dengan selesai zikir nie masih tahiyat. Sampe dengan entun leq masjid masih tahiyat. Sampe dengan boyaq sandalen masih tahiyat. Sampe dengan wah dateng balen, wah ngupi, wah bekelor toq balen, masih ndon tahiyat. Kancan empat, kancan 40, sekeq jaq masih ndon tahiyat. Dengan wah selesai leq balen doang taoq nuah, wah bekelor, wah ngupi, nie masih tahiyat, ndeq napa pirem, tetu ne sembahyang. Nggih, laguq imam wah salam sampe ne uleq, nie masih tahiyat. Mu anden ndeqman salam saq baruq sekeq kemurian eno. Mu ie taoq ngentut, batal sembahyangan. Maka milu nu batal sembahyang dengan-dengan saq wah uleq baruq bejulu nu. Lantaran nie saq mesaqn sekeq. Ndeqman salam mu ie taoq tedait isiq wuduq saq batal. Nah, ie kepenting saq aran sembahyang harus tekance 40 dengan. Kembeq nampoq sekeq jari nyedaqang. Ya. Sengaq nie tehukumi masih berjamaah. Nah, niki. Jari lamun sekeq batal, ndeq nyerek apa naranen, ya, genti eleq waktu saq sembahyang niki jaqan, maka milu ne batal batur saq lainan, ya. Kecuali mangkin nyingkah saq sembahyang, ie taoq batal sembahyangan. Mesaq nie nyereken saq lalo bait air wudu, malik ke milu, nah niki jaq ndeq. Nah, saq baruq eno lamun ndeq milu. Nah niki terkait tentang sembahyang berjamaah. Namun mangkin ete bahas terkait tentang syarat dengan saq jari baca khutbah. Ya, ie bedoe syarat atau rukun khutbah, rukun dua khutbah. Jari lamun tejari khatib, terutama amaq-amaq tiang, tuaq-tuaq tiang niki harus teperhatiang. Ndeq sok saq maju, sok saq maca. Lueq mangkin buku-buku khutbah saq belinten leq peken, leq toko kitab niki terkadang ndeq lengkap laun rukun khutbah. Perlu tecek ya julu. Ndeq sok saq baca ya doang. Laguq ternyata rukun khutbah terkadang lupaq ente tulis, lupaq ente cetak, sehingga lamun ndeq cukupang isiq nu, maka ndeq nesah sembahyang Jumat. Sering tang ndait tiang araq buku-buku khutbah, Tejual leq peken, ternyata ndeq naraq selawatan. Ternyata ndeq naraq pujian ojok Neneq. Maka niki ndeqman sah sembah, apa naran, Jumat dengan leq dalem sopoq gubuk. Nah, napi syarat lamun dengan baca khotbah? Pertama, syarat membaca khotbah niki harus hamdulillah fiha, fihima. Harus membaca alhamdulillah leq kedua khotbah. Ya pun lamun dengan baca khotbah harus njuluq tawali siq alhamdulillah, unin dengan saq jari hatib, nggih. Mun ndeq araq semenoq enjaan ndeq sah bareh Jumat. Selapuqan temilu salaq. Nggih. Kedua, as-salatu ala nabi. Leq dalem khotbah niki harus tebacang selawat ojok Nabi. Paling ndeq, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ie tebaca siq khatib. Nah, lamun ndeq baca siq khatib, maka ndeq sah Jumat. Mu berembe ntan te tegur dengan saq jari khatib? Alhamdulillah. Ndeq baca selawat, ndeq baca, tegur, tengeraos, tebalaq tengeraos kenyingkan dengan saq baca khutbah. Lamun maraq niki para jamaah, ndeq masalah, tetegur saq baca khatib lain. Oh, lamun bau jaq niki, side baraq kenaan, anu kurang entan baca rukun khutbah baru. Lamun kurang, berarti nulang khutbah. Sehingga lamun khutbah salaq, maka milu nen salaq ojok sembahyang Jumat tebareh. Ie lain imbas. Sehingga lamun salaq sopoq oleq rukun khutbah niki ndeq nggawe isiq khatib, maka harus nulang khutbah. Nah, niki. Sehingga syarat yang pok dengan gawe sembahyang Jumat niki harus teawali siq dua khutbah. Lamun ndeq araq dua khutbah, ndeq sah sembahyang Jumat. Sehingga lamun salaq doang khutbah, berarti milu salaq sembahyang Jumat tembareh. Sehingga saq pertama harus ucapkan alhamdulillah juluq saq pertama, saq kedua harus membaca selawat tipaq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-wasiyatul bittaqwa fihima. Saq ketelu syarat khutbah niki harus tebacang wasiat takwa. Yang pok sering dengar khutbah tebaca, "Marilah kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala." Nah, niki harus tebaca. Nah, ni rukun saq ketelu, harus berwasiat takwa. Nah, saq keempat, para jamaah, qiraatu ayatin minal Qur'an fi ihdahuma. Di antara salah sopoq khutbah niki harus tebacang mana-mana sekeq ayat Al-Qur'an. Andenen khatib niki bacan khutbah, leq khutbah pertama ndeq nuah baca ayat. Khutbah kedua ndeq nuah baca ayat. Side ruan pese imam, adeq saq ulang khutbahan. Sengaq ndeq lengkap rukun khutbahan. Lamun ndeq lengkap, berarti bareh ndeq nesah sembahyang Jumat. Nah, niki. Jadi ndeq main-main niki terkait tentang rukun khutbah. Saq keliman, para jamaah, ad-du'a lil mu'minin fis saniyah. Tedoang batur-batur mukmin leq khutbah saq keduan. Yang pun wajib tebedoa kena, "Allahummaghfir lil mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat." Ye unin tebedoa kenyingkan tesaq khutbah keduan. Laguq doa niki doa saq ukhrawiyah, ndeq duniawiyah. Mbe kenan doa ukhrawiyah? Doa saq berkaitan tentang akhirat. Minta ampun, nggih, doa minta ampun, doa untuk kedua orang tua, doa untuk keselamatan dunia akhirat. Niki teparan aran doa ukhrawiyah. Dendeq doa duniawiyah saq berkaitan bekeq dunia. Kenyingkan baca khutbah, "Ya Allah, ican kaji rizki saq lueq." Ndeq kanggo no jan. Harus khusus untuk hal berkaitan tentang ukhrawiyah, akhirat. Nah, niki. Ya. Mudah, "Ya Allah, ican kaji kepeng sekarung." Sekarung mele. Nah, niki duniawiyah unin teparan niki nggih. Saq tanjurang leq niki adalah doa untuk mukmin, bahkan menjadi rukun, ndeq sekedar anjuran, rukun dait endah ndeq kanggo saq berkaitan tentang duniawiyah. Nah. Etang gonting ya mangkin niki. Insyaallah. Mangkin syarat dengan syarat sah dengan saq baca khutbah. Baruq niki syarat bacaan. Ya. Mangkin syarat sah dengan saq baca khutbah. Ya. Pertama, az-zukurah, harus mame. Wah, jelas niki ja. Berarti ndeq kanggo dengan nine. Ya. Saq kedue, at-taharatu anil hadasain al-asghari wal akbar. Ya. Saq kedue, syarat dengan saq baca khutbah niki harus suci oleh dua hadas, hadas kodeq maupun hadas beleq. Nah, fa idza ahdasa fi asnaiha tawaddaa wasta'nafaha min jadidin. Muq anden tiba-tiba kenyingkan saq baca khutbah batal wuduqn, maka aruan ngulu. Dendeq neq lanjutang khutbah. Ya, aruan ngulu malik ulang khutbah oleh awal. Tandih wah ite sebagai makmum. Soal lamun batal khutbah bareh lantaran ie batal wuduqn, maka milun ndeq sah bareh sembahyang Jumat walaupun ndeq araq batal wuduq ngenyingkan saq sembahyang bareh. Sehingga syarat ie mpoq nesah sembahyang Jumat harus nesah juluq khutbah. Jadi lamun imam, apa naran, khatib batal wuduqn, maka milun batal ojok muri lamun ndeq aru gentiq wuduq. Nah. Saq ketelun, at-taharatu 'anin najasati fis saubi wal badani wal makani. Harus suci dengan saq jari khatib niki oleq najis saq araq leq pakaian, leq awak, bekeq taoq saq nganjeng. Jari ndeq sekedar awak doang suci, pakaian endah suci, mimbar harus suci. Ha, jari amaq tiang saq jari marbot niki, mun bau jaq persiq mimbar niki, bareh taim begang, atau taim belincek. Sengaq syaratn ite harus suci, pakaian suci, dait taoq harus suci. Nah, taoq dengan jari khatib kan mimbar. Pade bekeq mun sembahyang, pakaian ite dait sejadah te harus suci niki. Nah, iya ni. Harus teperhatiang, ya. Jari bareh tonen iya tok nai meong. Tok bawaq mimbar. Nah, niki taruhan anu, nah. Saq keempat, satrul aurati. Syarat sah dengan jari khatib niki harus menutup aurat. Pokok pade lah bekeq sembahyang lamun jari khatib niki. Sehingga bareh anden kebetulan kenyingkan nganjeng khatib niki, tekeberang kereng nisi angin, mun ndeq naru tutupe. Anden aurat penggitan ndeq naru tutupe niki, maka batal bareh. Batal khutbah sehingga ndeq nesah sembahyang Jumat temilu. Nah, niki. Pokok pade hukum dengan sembahyang bekeq dengan saq jari khatib dari segi hal-hal yang dapat membatalkan, pade hukum niki. Namun silaq adeq te apik-apik. Nah, tiang niki langsung dua masalah saq terakhir niki nggih, masalah dengan sembahyang Jumat. Ya. Bagi dengan-dengan saq biasa lambat sembahyang Jumat, terutama bajang-bajang nih, ariq-ariq tiang, anak-anak tiang saq kocet-kocet niki nggih. Wantaq tekamat doang tuh dateng. Nggih. Jadi pertama, idrakul jumu'ati. Nah, dengan saq menututi sembahyang Jumat. Lihat. Ie mpoq teparan bau tututi, napi bahasa Sasak tututi? Ampoq teparan bau milu leq sembahyang Jumat niki paling ndeq mauq temilu serekaat sembahyang Jumat. Nggih. Anden telat misal kepireman ta, dengan wah selesai baca khutbah, mo dengan wah eaq mulai sembahyang nie nane ngasa, nyerepek ngulu, makaq-makaq dateng masjid bareh mukaring serekaat. Nah, lamun wah bau dait saq serekaat niki, milu ne sembahyang Jumat, Maka sah sembahyang dengan saq walaupun telat baruq. Laguq kurangan bae. Ya. Laguq ndeq nuah milu anu, ndeq nuah dengah khotbah ustaz ni. Dalam hal niki, ya, lamun dengan saq berjamaah, dengan saq tunaiang sembahyang Jumat niki, anden maraq meni model para jamaah, ndeq jari masalah. Cuman saq tesaratang adalah, ya, saq tesaratang, ya, mpoq nesah sembahyang Jumat niki lamun wah tetunaiang khotbah. Nggih, lamun wah tetunaiang khotbah. Masalah bareh araq terlambat, ndeq jari masalah. Laguq khusus untuk nia, ya, nggih, ndeq jari masalah. Asal saq wah mauq tututi, mauq milu sembahyang serekaat beke imam. Nah. Jari ndeq jari masalah. Araq dalil jari bajang nane saq lambat-lambat. Oh, meno jaq masih juaq ena sah dimaq saq ndeq dengah khotbah. Ndeq meno, cuman ni lamun kebetulan telat. Ya. Telat berembe jaga, jauq laloq uleq tekejer ya jaga masjid, ya. Telat te uleq ngantor jaga lalo nambah. Makaq-makaq nyala dila mu ternyata dengan wah khotbah misal mu ite ya tok te masih liq bangket inget. Nah, berarti tu nen araq hal-hal tertentu, wande ndeq nyerepek baun dait imam kere serekaat, maka sah sembahyang Jumat. Ya. Wah terwakili entan saq wah tetunaiang khotbah, dua khotbah sendeqman te sembahyang. Jadi sah. Kecuali dengan saq masbuk. Al-masbuk alladzi lam yudrik ruku'ar rak'atis saniyah yanwil jum'ata wa yusalli arba'a raka'atin zuhran. Nah, niki dalam kitab. Bagi pelungguh side tiang niki saq masbuk, khotbah wah selesai. Terus dengan nyingkah berjamaah, rakaat pertama ndeq bau dait. Rakaat kedua bau nenjaq dait, laguq karing-karing neq salam imam toq dateng. Misal. Ha. Nggih. Karing-karing neq salam imam ie toq dateng. Sehingga lamun maraq niki keadaan para jamaah, tetep side berniat sembahyang Jumat, usolli fardal jumu'ati, demen side wah berniat sembahyang Jumat, side langsung apa saq kenyingkang gawe siq imam, temilu gawe. Andin kenyingkang tahiyat, temilu langsung tahiyat. Nah, niki. Nah, laguq bareh, demen wah salam imam, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Mu ite wah poton toq dait. Lamun maraq niki, dimaq side wah berniat sembahyang Jumat baruq, side sempurnaang, side sembahyang Zohor langsung empat rakaat. Sengaq ndeq side mauq paling ndeqen serekaat turut imam. Nah, ndeq side mauq serekaat bae ndeq side mauq, apalagi dua rakaat. Sehingga harus side sempurnaang isiq sembahyang Zohor. Temalik taq berniat ustaz sembahyang Zohor, ndeq perlu. Cukup isiq saq baruq. Jumat jaq niat te. Milun te leq dalem jamaah niki, laguq lantaran ndeq temauq sembahyang berjamaah, ndeq temauq serekaat bareng imam, maka ie mpoq telanjutang isiq sembahyang Zohor. Tures maraq biase, langsung sembahyang Zohor mesaq te. Ya, dengan wah ngupi side mesaq, side sembahyang Zohor. Sai suruq telat. Nah, niki. Nah, hal-hal maraq niki para jamaah, silaq laguq segerah dendeq telambat laloq jaq niki para jamaah, nggih. Nah, mu terakhir, hukum dengan saq bepergian jelo Jumat niki basen ulama, "Yahrumus safaru idza tayaqqana aw ghalaba ala dhannihi annahu la yudrikul jum'ah fi maqsidihi." Haram hukum ndeq kanggo dengan sugun bepergian, ye lalo meken, ye lalo musafir, leq jelo Jumat. Mbe-mbe lain ndeq kanggo, haram hukumen. Dengan syarat keharamanen niki, lamun lakar-lakar ande neq sugun bareh, ndeq neq mauq bejumat toq-toq perjalanan, ndeq entoq langan anjaqan. Tegiliq telaun. Tok perjalanan. Nah, jari misal lane mbe jage laeq, Bali jage laeq. Mumuq landen oleq Lombok sampai Bali sekitar 4 jam, ya. Taek te oleq Lembar misal jam 11. Ya, berarti wah ndeq te mauq wah sembahyang Jumat to atas aiq. Sehingga lamun keadaan maraq niki jaq haram hukum teaq lumbar napi aranan, Bali. Ya, ndeq kanggo musafir karena wah jelas ndeq te mauq wah nu sembahyang Jumat. Nggih. Kecuali lamun araq keyakinan, oh, bareh tu te sembahyang Jumat. Bareh anden te lalo meken tendak sampi, ya. Susah te bareh ni taruan bin jauq, bareh corona sampi ni, en. Tu te ndeq bejumat bareh, misal. Laguq tebalaq nane siq Pol PP, nggih. Dengan sajuk peken sampi ni, nggih. Nah, lamun araq keyakinan maraq niki jaq kanggo tesugun luah. Nah, niki. Asal saq wah jelas mbe bareh ye taoq bejumat anden te masih leq luah. Hadirin jamaah kaum muslimin, barangkali itu sedikit terkait tentang ilmu fikih dasar tipaq pelungguh side tiang. Mangkin niki, insyaallah jam sudah menunjukkan jam 11 lebih 12 menit. Nanti akan disambung kembali oleh Sananda Al-Mukarram Al-Ustadz Abi Maulana Effendi. Beliau tumben niki nggih. Laguq mudah-mudahan saq tetep terjalin silaturahim niki. Ada saq napi aran ndeq putus sampai leq niki doang, ajian ten niki. Oleh karena niki, para jemaah kaum muslimin, daweg tengiring pirengang pituah-pituah saq sampeang siq Dane Al-Mukarram saq bareh, mudah-mudahan bau jari pengiring irup, dait bau tamalang dalem irup pelungguh side tiang saq bilang jelo. Kepada beliau Dane Al-Mukarram Al-Ustadz kami haturkan.